trek lur mantep dikabui srek lanjut lanjing terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya di channel Kolekstrek. Apa kabar dulur-dulurku mancing senusantara? Kali ini saya mancing di kali lur, tepatnya di desa Sanggrahan. Ini saya mancing sendiri. Ini saya bawa dua joran tege kambangan, umpannya ulat hongkong lur, sama cacing. Ya moga nanti ikannya habab ya lur. Ini spotnya seperti ini lur. Kayak gitu spotnya lur. Ini jam setengah mancing sore lur, jam setengah 4 tapi masih panas sih pol. Oke langsung mancing saja, cus. Trek lur mantep lur dikabui srek lanjut lanjing. Trek lagi lur dek papuyu, mantep lanjut. Poin 2 lur. Dimakan dimakan lur. Trek lagi lur, mantep lur.
Banyak bedek papunya di sini. Jos pokoknya. Lanjut mancing. Strike lagi lur, mantep lur, bedek papuyu. Jos, lanjut mancing. Strike lur, mantep lur, bedek papuyu. Lanjut mancing. Kelor nih berhubung dah sore, udah mau menjelang maghrib ini lor. Saya cukupi sekian ya video kali ini. Jangan lupa ditonton videonya, di like, comment, share, dan subscribe ya lor. Ikuti juga video selanjutnya. Salam collect strike, yang penting strike. Makasih. Assalamualaikum.